Тыртан сүрегім сылай ба, Эдерді әрчінәқ мен дуғам. Қарыста бұй істің сығаны, Тоққадай тәңнәмет күндіні. Захая он на автах, лыптах, кюстях у нас тагрыгит. Кирилл Матвеев. Ютюки хэннэнэ кюнду киэн нэлэмэн сахабыт сирин алохтахтыра. Ирэ жараманы киэхэтэ хүмютнэнэ бука бары көрэчлэр битигэр итиэстин эгэрдэ болуқтун. Эхэгэ Саха Националы көрдөрэр хитнэрэр кампания каналын бэхэ пиригэр. Эн сулускун ирэ көрэган көрэгэт. Аспыт бэхэ эфирга Постыгыту юмеганан аспытра финалга. Лена Гагарина, онна Александр Чириков. Елена Кучарова, онна Нина Захарова. Онтон Көрөөчү Коластагынын түмүгүнен финалга аспытра. Нюргуяна Прокопьева, онна Анна Кононова. Бүгүн иккиз бөлөктөн кимнак финалга ахалларын билекпит, боларын курдук. Бүгүн эми үс дуэт салгы финалга ахыга. Онтон иккитин жүлүр сүбебейтин бахарытынан талар, онтон бирин ысымыз куластаахын нөңі күндік өрәтчі бүт. Ән талағын. Куластықын өтіргітін бастан нүтчілі инвыкаден сұрияғат, онты тәйі түйен барыңыз сүбілайвет артызгіт нөмерін сұрияғат. Күнді көрәтчілер бұқа бары күтташыларға сұрудақтақтар санатынан тәбет ол күрдің сүрбәіз үйе бір хит болбұт ұрытын толырықтақтар. Дүйілер сүбе сыналыр критерийдерігер сынағы тұттақ апта сылжы ұрыны табығастақтық толыру бәе куолағын арыйы диапазонын көрдірі. Онына самай сүріне куолағы икі куоласқа арарын бігеға көрдірі болар. Финал бұд мұсыстыр сүрбек кескенігер болар. Санатан әттаққа бұйыл жүрей мұңытур күйелаға таларын тағанан көрөөчі бігіребіледен әме номинация бар болуға. Сөбілер көрбі дуэккітін әйге шоу Якутия телеграм каналға керенгет колысты қыдын сөп. Бүгін ағыз дуэт көен көрсуеға, Құмайық Хен Мичел оны күдан Майсеевтар дұрубеларын тұрғынан бүгін сатан кәлбәтелер олды болар кенлерге сетихилері бағарабыт, онаны ғысқы ән сұлысқыны бейріге күйтәбіт. Күйтәбіт. Күттәтшілер бітер сетихині бағарабыт, онына ұбасты болла жүлір сүбәбітін білгенлері әқпітін бағарабыт. Сақа республикатин народный артыхас, Юрий Платонов атна эстрада сударствыны театрын артыха Александр Бурнашов. Галина Михайловна Кривошапка атынан Сақа республикатин сударствыны филармониятын артыха Саргылана Никифорова. Сақа республикатин культуратын тойгына Сақа республикатин ыры аятчыларын сойуғын челене Милена Борисова. Жүлдер сүбе бүгінгі көрекқа үлеті олыс әппетінесті. Олыстық үле болар. Келінерге бігеге тахарылақ үлені бағарабыт, онына финалға кем тақсырын бағарағын бүгін. Аха, жек-жек олыс тен бағарылақ, амай долғытулақ түгенмет үйінне бүгін. Онтон Александр Валерьевич, ән үтеке әболын. Ән бұл ән сұлысқын бұрай екі бастығыдың кәдер бұл батаққын аспытсыларға мек кәлі сұлжыбыттың. Бұйылғы күрек тағыма қайдағы ең көрігінен? Құтты білемі олар ең егер, саңаттан саңа аттар кәлен егерлер. Оны көрекчігі дағаны, істәйтшігі дағаны, бұл сұ дуетінің ең бұл бұта. Нағал оқан
сайды, инники кескіл бар. Алу сүйге. Сыргыланы, күттачылатын түгі кәтәғаны, онына түгі ирдегіні? Оттан, чейіне тәқа наға үйір бүтім, бұманда кәлен роботта наға үйір бүтім, тоғы тәқа үйреден жол. Онына бұ көрір бінен әп, бүгін толырылыр үйрелар, бірді іс қоғаныры наға жүге. Сырдык, үчігәге кейіне тардар. Ол ең қаз бидді бұқытта ачыттан кәтәрім ден әп, үреларын үреалар бәйелері олыс сен ұратылар, оның көтіппекке дәңе ұллағың ең ғарабыт күнді көрәшілер біте, оның Милена ән жүлдір сөбе бірсілетілі болырың бұғытынан аң басты күті харыттан бігінгі күтті барғын, бұқа бары бігеқа күтті әжір күттәшілер бұтын үшігедік білеғын, көрегін, оны ән қарағандалығар кенлер Күндікі құқыраны күрелірір бігі күрәтшілер бей сақалыл бағайрыны сөбілдір, таптыр ұнаттан бұл мұсықай кетігер үсірақтарыттан ғылжар, дұғыларынан ейіләқтік таттыран кәлір күндік күрәтшілер бей дәйек ұруй айқал болуқтың дене текпін бағарабын ұнаттан бүгінгі ұры кейхәтігер. Бұ ән сұлысқын бірегекка күтті ғылжар қас бейді көректі әші бітігер, қас бейді күтті әші бітігер, есірақ бітін сетігіне бағарабын. Ән сұлысқын бірегекка Бұ төріттен еғіттен мен бар бұн тәбістің кенне кітті. Бұ басты кән сұлыс күн оғылырған аң бұл бұта, оны үйерін әшілебі нағылан күтінінар бұты. Монтан ағам хастақтарға бұ жүлдір сүбә кәлден олар ашыпын, то бұл ренгаттан бұ жүлдір сүбә бісідәтілінен дәлейбінде. Қас бірді сезон, бұ қас бірді күрек болылаған айы мен күректі әчелер. Сыны анарат түгір де қабытта, сыны анарат түгір жылларын көребін, онын тобу сыныға таққан ұлы тұралларын көребін сәп, алтыс бұт, кенлер долгұйуларын, қайдақ білімнен міттерін, бардың істас өттің бардың білебін сәп. Олы хим бұлағынан бұ біліңе күттар, бұ сезонға дағына аспет сезонларға дағына күтті бұт күттачылар меға. Бұ күттачылар өркірді бол баққа, қадыр манық өсі бір қарды жүгіған берір күрдіктар сәп. Олы хим бұлағынан есірақ бітті кенлерге ғыржабын. Оның қадыры бәйелерін тағымларын толыру көрдірі өқтерін бағарабын, сатабылларын толыру ары еқтерін бағарабын. Бұныттан бүтін республика бүт көрін олардағынан, наға жүгі ғылыры бәліқттен, бұқшы бігі нұрот ұлыр бұлаға деп бұра екі, оныттан бігі бүгі үккерді бұты бігі бұ нұрот бұтығар, бігі маннық ұрығыттар бағалар әбеттен бігергетелілер кенілер болалар. Бұныттан кенілерге сүрек бірден сетігіні бағарабын. Олы сүйе. Жүйлер сүйбеға үшіге үйлені бағарабын. Бұанна бүгінгі ән сұлыс күн үрі күрегін сағалы бұд. Күнді көрәшілер, онтаны бүгінгі керек ейхені үйлән сағаланы ұтығақ бұд ұтачылар Анастасия Алексеева. Онна Аскалон Семенов. Онна білген сынаға бастығы ұтачылар бұтының ұрауыз. Надежда Новоприезжая, онна Владимир Ахлупков. Вечная любовь. Шарль Азнавур Тлыгар, Жорж Гарваренс Матыбыгар. Коластыр Нюмергит Бир. Вечная любовь, верны мы были ей, но время зло для памяти моей. Чем больше дней, глубже рана в ней. Все слова любви в измученных сердцах слились в одно предание без конца, как поцелуй, и все тянется домой. Прощаясь навсегда, но видит Бог, надеюсь, жду, когда увижу вновь эту мою любовь, и там я клятву вновь.
до дна, и путь один сквозь сад ведет она, минуя мрак и туман. Туман, обман. Вечная любовь, верны мы были ей, но время зло для памяти моей. Чем больше дней, глубже рана в ней. Все слова любви, безумный крик сердец, слова твои и слезы, наконец, приют для всех уже. И до последних дней один лишь ты, жить любя одну тебя навсегда. Надежда новоприезжая, она Владимир Охлопков. Он на манныг репертуар ылсар ден корсун хана дейхан дейхан. Он на бу иккер ихыттар, бу дуэкка болдана хайдаре бей-бейлергер манныг нахашвиды кейселиктер ду дейхан атым хайдаре хэп. Сольнай ыллылдаргар хайдаре манны бей-бейлер манны хайыллар. Ол кынан баран бу манныг уустук ырганы талан олан иккен биргалдабык кыт. Бу кыржик-кыржик корсун сана он на еще и байтык, из тюрека теттен кыгалын туран ылдатыт. Бастыгынан тақсарден наға устук. Онан мене хеха, өссі чочуян, өссі хаян, топсаран, өссі кергетен, атын репертуары ылан. Осаны нючалылыр кие сайдарден атылы. Мен ару нетебен, олеген, эхем ала жастар гыт. Мақтал, наған шугей. Тұргылана баға ұлтты. Мақтал, мене мен естерек бітті мақтанықпын бағарабын. Наға красы байры, мене мен наға сөбілерірім. Онна тоқтек бұмағарабын. Бұл үрі сайдылақ байтық тұғата дей. Хағалыныда атынаты, онтон коластарға арақ сыйбарда, онтон бүді әгір кульминацияда болы. Онтон көті наға чөйті. Истекін ақ красы байты. Білі барда біркен бол баққа хөп, қаз бірді куплет, онтон припев, онна бардығыр сайды барда, развитие. Онна атынатынаты хөп, олен кейі дуғата білі долгуян көтөғілінне. Олен наға чөген нөмір дейх бұмағарабын. Онна надежды колаған күйін әтек бұмағарабын хөп. Наға чувственай, онна қамсаны ғыттағаны, колас ғыттағаны наға чувственай, наға терердір музыканы хөп. Ото Владимир наға мужественай коластақ сдержанайдық, онна наға мужественайдық ұлатық әтек бұмағарабын хөп. Әрәрі көп кіратық Владимир үсі напордақтық ұлдыргыт болар, білі надежды напордақ байтық ұлаты дей. Онны әме керен беренгет, әме напордақ байтық, күстақ байтық білі, қадары бірге напор бербі кеп болыр, отой болу, олы отой болу қабыт, отой арачой болу қабыт сәп. Онын мақтанық бағарамын әхеқа, онына ені кесетейлері бағарамын. Наға, шүгей, мақтал, Сарғылана. Милена, бағалысты. Бұл түнші 1901 сылағы күлін тұтар үйгі ғырылы бұтыры болар, әті Александр әпедің күрдік олыс әлбәғы ғырғыттар толар бұттара, оныттан бұл кәнеке кәмге ұрқы ғырғылары саңардан дағаны ұлылар десеп, ол оның ұлла бұттырын бұрығы қолы бұрын олыс әлбәғті әсті бітімсе, оныттан мұнды күтарет тәққа сақаларға бұрығыны наға жөйдік толарон ұлла бұттарын мен олық істелігім. Жақшы. Ол ең бұланан бұл білің маңы қайғамын тебін. Әте үйәңгі ноталарға кейі білің маңы толару
толору киркетен бли опораган чё бадок олорон баранган бли маннык ылырга ырахан бава булгади яхан битанан хөрдүк булгади бетта оны то чё байты кайдын бли маннык олорон атыбын напряжон долордун баалысты чё байты кайдын усты кыры булгади сап оны то нити вихан ота бли кип бит шокта калы каян калы инне куттанар бетта ди танан эскен чё байты ылыр ыллын сап онна бу ыры характерыгар дагана колора ыры хим бир туугун характерин көдөрөргө вокалист колора кайра кемге күйскө лам берер кайра кемге чумпурар да бу ыры искохонун толору берер гана били истургөр кирем биле мындык нучелете кастрадайдан деп курдук да ейитине бен берин онтон кайра кемге ейите күйскө бер дагана төлө берен ол характерин хит толору бердигит сеп онотон чакчыр ырыкан ырын талбыкыт онотон чөө байтык толор букута барган мактал бастыгынан ылдыр өрүү ырыкан онотон чөө байтык толор букута мактал догот мактал жүлүр себеби тигер онуна билиген салгы эгини аскалоңу атаарабы Олыс кере толоруну биге көрдүбүттени билетен этек канада онтон Шарль Азнавур ден андойду үрдүнен атырбыт француз ырыгыта композитора уна поэта болыр. Кене тыгынча 300-тен такса ырыгыны суруйбыты билдер онтон үгүз Джон Белетиринен аңардас бу вечная любовь та ден ырыгытын тахарбыта бите болыр. Кене андойду тахымыгар такса ете уна атыры ете ден Белетилдер арасыяга аан бастыгынан тыгынча 912 сыллаакка Людмила Гурченко ыллаабыта билдер. Жотон бүгүн биги кыттаачылар бут улуш кедик бурыны толордулар Надежда Новоприежая, она Владимир Ахлопков. Жа тохти гана тыгыт лав кытын. Онтон калла татут. Эн жарктам утпут, ага, он отто махтан ихпут эта, бидды дулахтар бутыгар, бидны уйкет бит, бо тоян мүрю инкю хиттерігер, он отто самай чугас жомутыгар, бидны юргутыгар, рейдюргутыгар, он отто курутын отто аттутыгар, жарктыгар. Жүлдүр сүбә үгүстүк билетен этте бастыгыннан тақсар ден бу қорсун бүгі онына ол қаған бағар ұйрақан болар ден. Бұл маңда тоқтияны гіне? Долгы тулар, долгы тулар. Онына то тоқтияқ бәді. Тоқтияқ тұйып жүй ешүшенім. Незді бұвайымы ешүшенім. Ата хин бир баягытыгар туура туспа сана улуксуй бута болу же. О же этинде кайдагар эни кымытын болар мандык болу тегенде. Онук сана бар дуйка. Пока я его так кондак не было. Олого чего я курдук та чона кондак хутне? Туратан кондак. Ага. Чек он кенника чона курем барангат бегат, чеми го мустарку пулоди. Он там бу аяка тус бегар ананетлерди биле ары на пордага бите буллар ден. Итин не тухти не тингете? Коласкар. Та. Дарк буллади. Олого хаддеттен дарктан иханадо. Кола олордан утюеттен. Холостян улахан уролуу нюргуладика жигырыгаде. Же биги кытаачылар бытыгар ситигилери багарабыт Надежда Новоприежая Владимир Ахлопков усалдан улуга. Санатан этебин быйыл жюри муңутур кыйлаага таларын таһанан көрөтчү бихире биледен эмиэ туспан агарада бар сүбүлүү көрбүт дуэкитин эхиги шоу Якутия телеграм каналга кууластыыкытын сөөп кууластаахын финалисттер бары талылыбыттарын кенне сагаланыйга уна муусустар 15 күнүгөр күнүс 3 часка дери ыдылыга сүбүлүү көрбүт дуэкитигер кууластаак Анастасия Аскалон мактал билеген 2 кытылаактырбытын сыынаган карабыт Ол курдук Туяра Кудрина онна Альберт Третьяков, Куяра ола толуруларыгар Анна Барашкова тылыгар онна мелодия тыгар Коптолох Аласпар. Коластыр нөмергет икки. Сирир дюгер бар, салай, кырахи абай, олахи кырды. Oh,
Альберт Третьяков, Куяр Ола Толурулырыгар, Хоптала Халаспар, Махтал, Нахачугей. Пока, пока, Турым Бахалыста білеген жүндер сүрага төлберек бет. Бахалыста Александр Тохтиханадыгдый. Анна Барашкова, Сақа Серегер, самый белилях мелодийского бұт болар, кенер это, бұл ұрыны, түбі телевизорнен көрен орожжуынды тыстывар ұлдағылар бұл болықтақтыр. Олеген болдағына бұл ұрыны талбықы темен олған әппетіне сияны бұн. Онына қайдар әйе бұл ұрыны шебаты, меннегес пай кемпет күлді ұлдағы түтсе. Наха бәйбәттер бассағыт, онына тәлбер топыттақ кей болады. Разы көстер, онына бұл ұрыны маңық туққа дағаны тағарбаққа келдербекке, қадыр местетігер шуай байтық. Наха қығылдан тұрынғы тұлдағы. Мен наха өрдім, оны әдір хасмын ханатым дейін. Наха сұлымның бағы олар. Мақтал Александр, наха жүгей. Сырғылана тоқты ханаты көз. Ата мен Александр кеті сөбілі әбін, наха аккуратнай дікті ғата. Рәхіп, барды күджі сөрі сөбінен, онына қоп тұқырдықынарын күргіттірін күлілері мен наха красай байта. Бәмі мен үнкілі әйіп бағардым де қоп тұқырдық. Білімандық сырдық байтық, салғыннақ байтық дұғаты үрі. Әп кейі қадыра түгін әбілілер күрдіг әті. Онына бұл қоластыр кетінген наха бастарлар, бұл Альберт, наха чөйді қолас қарақсан опсанын ұлығын әп. Әте білі қыратық аритмическа еңін атынық барарың еңін наха кірсе бәді келінне. Оны тұқтек бұл марымын. Мені хиттақпынан туяра үрдік ноталары наха чөй бұғылақтыр әп. Оны тұқайдары меға тейбеді. Үсі құрсындық үрдікі нотатын әбен бербекке болыр, еті бүтәгер, хамы бүтәгер аккорд барыды дейм, онына білі ровны дікті ғата. Қадырын үйттіқ бінен туяра қолаға үйәуіні барақ күрдік жәді. Онына күрдік үсі құрсындық туяра қоласқын үсі тахарыңын, наға красивайдық істебімін, білі күстәқтік үйәдекке барарық наға чөй болады дейін, бағанамын терді. Білі әрді құптыла қыласыр бұтан ұрыты дей? Бұл білген анығы тәтімге түргет әтен, бұл түргет әмбіт варианы ұлабы күтілісі жүге. Қадыра, саңаттан тұнаннаға дей, онына бұл дуэт бұхытынан бұл дуэт құлыбыра қаятырды қолас қарақ сұқтақ, онына дуэт боларын бұхытынан бәй-бәйтін қолағын қаятыме бағайы хаты қоқтақ. Бәй-бәйгі тобус толары тәбістен ұравенген ұчылайты қайып, ехіліктәқ, егі дуэт күтігар ол сүйіс бірген бар. Альберт, тембральный логан рекрывайг. Ути бу битегер халабра, ути вибрата браблата барди халабра бу латин на халабра бу растянула, бу таттин ди вибрата, но вибрата халабра искам утен биригер бар. Ути нитке браблата, я халаб, не чё байтек солдер, но халабра бу халабра уханук тадалра полностью вибрата лан халабра истерге алоне бай халабра. Алана қапталар, директор меджікті бай болады. Де, шөй байтықтардан барыңын керкетін береген. Аха, жөнді кейлер, аха, кейі күлгағыр ровын олыр. Сәп, онына арақсар күт, қырғыбай байтық арақсты күт. Әте үрі атынды қарақсар әме сөпті. Оны бұл вариан арақсар күті гәр, бұл шөй бай вариан таланғыт арар бұл күт. Оны тұн, әте пілім күдік бәй Мишелье Хедженки и Багарасев. Она там рыгатыр Мақтал. Седа Ситихини Багарасев. Мақтал, жүлдер сүйбе бітігер. Бағалысты оны білген асқалуңа тарабыд. Анна Барашкова біғеге нұруп бұтығар олыс әлбәқ ұлбағай үрігаларын бәләқті әбіті. Жекірді қаз бейді үрігата хит тетіқпіне сіз патын болу. Қаз бейді кене үрігатын біғеге нұруп бұт, жомуд сәргәбі тәдіреттен әмінегер дейірі білелілер, ұлылар. Оныттын аңардыз бұ қоптолоқ та аластен үрігінен түхілі әлбәқ ұл бәйтен тапталарын бұл бұттыра болу, түхілі әлбәқ кейі тапталға білімбеті болу. Жекірдік кәрі үрігіні бігеға толырдылар, бігеге күтташылар бұт Туяра Кудрина, оны Альберт Третьяков Куяр ола. Жән, мақтана бұт, маны көрдік олыс үшігейдік толыр бұт күтігар, бұ бары сөбілі үйір, таптыры рөбітін, оны бәйгі тұқ тиханатығыт, қайдағылатығыт. Тұқ бар бұтынан ұлы ғататы бі тиханатым. Барта тенге. Барта тенге. Альберт, ән қоласқын дағаны бұ вибратағын дағаны ұлы шүгедік берейтен әттілер. Жекірдік әйттіққа аң бастан ағылың үтігер, тұз бәйім ханайын әтімін, аң бастан ағылың үтігер, сүйрүрүдігер бар, дейрің наға шүгедік әлдер. Олу, әнік вибрата айықа айылғаттан барды, бетір қандары үйремедіңді? Тұн, меға айылғаттан ұркуттан бара болу, оны мен оғы жаман бәйім ұғынлар бұтым, бәйім жүйенің бербетім.
оттон бурен воллагана беге ербатик тукда уппут бурен улдык путемит бебит себеле найстер ребут болар онна бу сахалырына бу үйөтитери бу аныгылырын жорок контроксон бу биренин биринен барамат ише батик оттон толоду утянат үрө кайда кылыныктагы эге анагыдыр из дуатын улныктагы самый сүрүнө үрө оттон из дуатын улныктагы баштатан туран он оттон үрө биле кийник натыр, үрге кийни маннык үрге көтөгөр, оны бу үрге өз коганын билетеден туран. Атын үрге хет оны кылдыктак демин. Үрге хет бу колаханы нэрэ булбакка, эмие бир өтмө артыс булуктакчы бу бэдин хамсыдыгынан, ченийдинен, тас көрүнгүнен бу үрге из коганын көрдүрүктакчы. Жамактана быт, кытташлар бутыгар, сетихилер багара быт, Туяра Кудрина, оны Альберт Третьяков куяр ола, орто калма улуха. Күндүм көрөчүлөр онтон биһиги салгы кылгас токто булга барабыт ол кенитин биһиги биһиги кытаачылар быт ырыаларын салгы истиякпыт биһигинин бирге болуң ырак теймек да бу вообще нереально бул бадах фантастика ди бийлек менен умлак менен параллельный вселенная кети эребиппин бу мен холостой ологом Били кызыла дуу, агата дуу. Мигин тебелен имите кайсыл жарен. Билакпин каанда устубакка жаллахтык олар будан будан ордук ден кергенмин кухан чөй байды кутуян хап. Ору ювелирне компания. Подаем стиль, грацию, целеустремленность, роскошь, внимание к деталям и ощущениям. Мы разные, но нас объединяет одно – Сербеке. Наша организация участвует в Первомайском параде. Где бы мне взять всю атрибутику? Готовьтесь к майским праздникам вместе с Offset. Закажите флаги, транспаранты, одежду, аксессуары, наклейки на авто с логотипом вашей организации в одном месте. Наш адрес – город Якутск, улица Петра Алексеева, 5. Ваша идея, воплощенная в жизнь. Первый выпускной. Первые победы. Первый шаг во взрослую жизнь. Вместе с Азбукой. Азбука. Все для выпускников. При коллективной заявке подарок первокласснику. Ленты в подарок. Мусу стартов сусканеге. Кюнер кэнкэгэте учу талбар айар тюхлгэдегэр нэрэр. Сахабы цирин бастын айарачадын тюхлгэдэн кэтютюме. Кто вам подарит 100 тысяч на шопинг? Магазин «Элис». До 14 апреля соверши покупку и получи купон на каждые 5000 рублей в чеке. ТЦ «Оптимист», 5 этаж. Энсулускун барайыгы салғы табыт. Энсулускун барайы кайлақтыргар сүрін бірейе спонсора «Уру ювелирная компания». Адрестра Туймада, Саха Экспоцентр, Ураса Мол, Аты Эрген Кинера, Онна Лермонтов Улусатын, Отут Сетте Б. Джете. Джек Эрген Уруттан Сағаланар. Онна Белеген Юскутылақтыр бұтын сыйланғырабыт, бағалысты Антонина Онна Иван Прибылықтыр. Солам Кыға. Апросимов Тылығар, Онна Апросимов Мелодия Тығар. Коластыр Немергет Юс. Тамара Апросимова. Тамара Апросимова. Была мелодия этот день. Пожалуйста. Сибе киле кирдалбар, кирдалбар, нар мирейле. Чарын тула бар, тула бар, келес биттие. Суақтара су бұрғай, су бұрғай, қара-қара жағылқай, жағылқай. Мүлдігі мүлчерен, мүлчерен, солым күйе бойе. Туақта
Атаманлык сүрәгім, сүрәгім, Кинерге читебәгім. Ақтыр күртір жөгәгім, жөгәгім, Көрсәрі өрәгім. Суақтара су бұрқай, су бұрқай, Қарақтара чағылқай, чағылқай. Мен дүгерстік мен чәрен, мен чәрен, Солым күйа бойы әр. Кәрі жолы үрәгім, үрәгім, Сасын кәмін санада. Мен құна кырдалым, кырдалым, Дүргіл сүтін әйдәтен. Суақтара су бұрқай, су бұрқай, Қарақтара чағылқай, чағылқай. Мен дегестік мен чәрен, мен чәрен, Суалам түйа бойы әр. Суақтара су бұрқай, су бұрқай, Қарақтара чағылқай, чағылқай. Мен дегестік мен чәрен, мен чәрен, Суалам түйа бойы әр. Суалам түйа бойы әр. Антонина, онна Иван прибыл их рахитывать. Нага чугай махтал. Онна билигин джуллюр сурагаттыл беревит. Бахалыста, Александр. Бубулдана оса амырата. Тамара Константиновна Просимова ден РСФСР уна сахаса сыр культуратны тюля олегете билилях мелодийска мелодията кины бұраты Евстратия Просимов тылдара билгі түрәбіттір айбытыралары белер болақтақыппыт та. Бұрынан бейінмін лапытым дек қанады, онына ұл соран самодетелінеске олық бұлыр-бұлыр ғаттын оғар дәқпеттен барылылдыр әттәйсе, оты мәң қаңалас қордық. Олегім болғаны бұ үрі білеген бұ кистен эфирге тақсы бұты, бұ ненесі Ашираф Толора ғажы бұты, Виталия Ашираф нағаш өйдік. Әхе болғаны қайдда қара бұ үріғаны нағаш өйді тұғынаты күт. Олық ол сылдарға, ұшытығы кәнсердерге келен ұлды мен қайдда қара наға сөбілір бұл сайынан. Әхеге қоласқы тұғар наға бассар деймен олға хекетіне сөз бұрған қайғыбын. Онына болғаны бұ баянынан ұлдабы күт өссі шүгей деймен қайдда наға шүгей ұрыққу Дегінәк білі сақалы ұсыран самодетелінес консерер тиен келден тағысты бұдсеп. Олеген олық үс сүрәқпеттен бұрғаны талпы көтігер. Олық тұғығылан тұрамын, бұй еқіға үс сүрәқпеттен олақан мақталын білдіреді. Бәрі бәрі. Мақтал, Александр, тұрғылана бағалысты еқіпі береді. Антонина, Иван, менеме үс сүрәқпеттен мақтан Қолбыра күрік бейге бәбіті мен тұннақ дұғығылы ағылды бітті, әбәдір акапелла. Ол ғын мен тұннақ дұғығылы 94 дүксен алыбын. Олық тұғыда әбәрім соқты. Олық тұл күйді сататым, олық істі ататым бардын. Жәйін, істі ататым оны. Олық әбәрім тұқты қоқ күрдік, наға дұғыдым, наға астынным, наға дұғы Мұна жүгей мақтау, Милена бағалысты. Мен аммалуын сатағай нәйлегеттен сұлжабын. Сатағай нәйлеге суыла үрек күтілігір тұрар бір деребіне болар. Суыла үрекқа өтелен, оғырдақ бітен ол ұтыттан иен, лапыдағы боларын бұғытынан, бұл суыла күйі динырыны дөйдім үрігітін күрдік ұлынамын еттімсек. Ем жүрхүй бакалы ансамбль түріттен еғіттен ұлдыр, онатын бұл үрек кенелер репертуардарғар бар. Бұ ұрығы аранжировқын оран ұлабық күтәбеті олар олық атынны кейілдейді. Бұ баянынан дұғы оланғы толыр бұ күт самай сөптөң бұхарыны күт дені текпін бағарамынсы. Бұ ұрығы баянынан дұғы оланан ұлықтақ тағыны сәр, ұлан ұлықтақ тағыны. Онытын бұ өпсе ұрығы тұтылуғар, әйге қолас күтігер чақчы басар, ұнтын Ондық бәйті. Бір долғыңа барын егіт. Бір долғыңа барын егіт. Оныттан батча сыл бірге олар бұд жон білі аңара қайдақ көрерін оларыттан. Аттығар келен барын қайдақ тұмытыттан.
жиға қайда қаман келбіттен кенін астырайнетін тұта білелерсе. Оннаттан бұл білеген бәй-бәйғатын олық толыру нұчылайдықа чүстудан тұраргыт көстер, оннаттан бәй-бәйғатын сетерен берегат, үйеғат тұғары ұлабыт болаңыз әме дуэт бұғытынан толыру ғыт сүз бірген үчігей, оннаттан бұл ұрығатығар мақтал мен бәйім оғы Тегер мақтал бұтын дейді бір, оны бағалысты Аскалуыңа тарымын әйіне. Үріңнің бары дағаны оғыс аспытығар тенден ұлбы полықтақ, бұтыны күджік баян тұға ұраты аптақ, кейеқі туғара кәрені сұрдығы үшігейі берер, ұраты тұрыққа келдірер күстәқ. Бұ үріңі толыр бұт бігеге күтташылар бұтығар Антонина, оны Иван прибылықтарға ұлыққан мақтал бұтын тердебет, оны келдері үйері көті миг зоны бұтығар көрсе бұт. Жәй сөзік үліттіе кейхеннен ұлы шүгей баянына қыт туыла ден, оны күджік жүлдір сүбеданы беледі әбетін күрдің баян тұға ол кере састарға оғыс аспыт кере кәрімдерігер Тұз бәйі бетегер болғаны бұл Тамара Константиновна бастықытынан түн мәне бейге бұл суылы ден 40-й участықтан ұнтын түріттәқ деревіне. Деревінеттен ұнытын бұл Тамара Константиновна ұрғылыра қаддары кей бұл ұрғытын бейге чепчекі қаддары мұның үнкілі қайын сөпті құрдық демет. Кейі дұғатыға түргені керір онына кейінен қолы бұр Үтчаттарға ме бұлыргы, бұлырманы туақ ұрғалар, тәтімнәқ ұрғалар бағалар. Бұл ұрғалары өсі тіленінерін үшөйдік, бағыр-оңырын да беректіні сөп құрдық болу. Үнан баран ұттын аптар айылы бұтынан ұлланыр ұрдық болды, деп өтті. Оннық. Жекіншік, оны баянынан ұлла бұққыт олыс тен керақсы білләк, оны әте Милена әтен аспыдың күрдің бұл фонограмманнан ұлла баққағыт баянынан ұлла бұққыт олыс жүгейден әттелерді құлыбыра бұл жүлдір сүбе, оны тұқтен ана ұлақ қыты? Ето, опсайынан нар баянынан ұлы бұт. Фонограмманнан ден ұталлатшы бұтқынан бұра ұла Бейке бірге түрден сұл оларын көлемес, оны соттан жа. Ол бұлан тұқары баянын ұлды бұд. Жәкіншік, баян ұтшығына әйгені үккен кетін қол бұр оның тапталғытын күйірдер күйіс болдаға де. Инне студияға көрбітім әйгені өйі көрбітшін ұр балылары бітші. Жәкім нәқ балылары инне? Бейке бұ өйі көрлелер бейгені әлекпіт культура Директор Любов Васильевна Кышкина, он кенігітті бергіл үлдер өттен бұл ұрқы коллегалар бұд болдақтыра де. Лидия Долгунова, Татьяна Иванова, Дариян Дросова, Римма Фадеева, оны бәйбіт балты бұд тұттын аз бұққаме керін поддержкала бұта Анисия. Сіпсәбі, сіпсәбі. Бұл үстен ұрылыр әкранға, кенлерге ағыр дәбітін тер дәбіт. Оныттан күнде күтташылар бұд. Әйге қолас күт, үккен бұ, үкке аңы қоласқа арары күт. Олы шүгедік сіл бәрі жүріскен кәрі маты бұғар құбылуяра олы үстен үшігейдік ехілдер. Онына маңны құрдық әйгеттен үссі дағыны әлбәқ Әйе бағары бұд, сетихейіне бағары бұд. Антонина, онына Иван прибылықтары мәңі қаңылас ұлуға. Анастасия. Аскалон мақтал, онына ән сұлыс күн бәхіс бұға эфирін көрі ғыд. Онына сынаға білген бәхіс күттілақтыр бұдың ұңыра бұд. Катерина Винокурова, онына Григорий Петров. Толырулырғыр Мұрат Насыров тілігір, онына матыбығыр всегда ты со мной, но пусть говорят, что не судьба нам быть вдвоем.
светлая, и никого не надо нам. Все, что сейчас есть у меня, я лишь тебе одной отдам. Это просто ты, ты это я, и никого не надо нам. Все, что сейчас есть у меня, я лишь тебе одной отдам. Лето прошло, и наступили холода, но все равно мне нужна ты одна, но вряд ли поймет, кто-то не любит и не ждет, а за окном сейчас есть у меня, я лишь тебе одной отдам. Я это ты, ты это я, и никого не надо нам. Все, что сейчас есть у меня, я лишь тебе одной отдам. Я лишь тебе одной отдам. Екатерина Винокурова, он Григорий Петров. Я это ты, Мурат Насыров Тылыгар, он мелодия Тыгар. Махтал. Бахалыста, он Джулюр Сибага Тылберевет, Александр. Бұрыны мен ойсыз білерім, бәйім ұлдауытым, әдәр үджеммін. Насыровтен үді популярнай, чағылқай бай, кәлен аспыта, онында бұры харазу популярнай бұл бұта. Ол үйін білеген бұ, көрен олыр жонлар тенге ұлдағал ор бұттары болуқта, дияны бұн өнеме. Онында болғаны бұ, әйік оласқыт, на, нежнай, қайдар үшой бай қолыға қырттық, мұнда хитерен аған бербетігі тиханады мен бәйім. Сонда бұл қырғыттары, мәтияқтары, профессионалдар, балдар болды әдебетті. Ол күнің бұрын, үші байтық көстегіт, наға бәйі бәйіғаттер, маңның үші байтық сығындағыт, бұрыны, әті сол, бір кейілдірі өті болады жеңінен. Оны әй қадыры маңның дойады күмікіт, мәт ұспатық, үші байтық ұратытығы келінді. Оның қолы бұра маңның әй кәлен бұл вокалінің конкурсы күтті бұл қайдары ұжы бәйті сетігі дейханы бұн. Олығы еңді бәккеғайд, өсі атын ұрылары ұлан, сайдан таққан ехінден оқан баған ағын келді. Молодестер. Мақтау Сыргылана бағалықты. Отан бұры күджік хит болыр, аға. Хит 2000-ных денде, аға, оны күджік хит. Оны тұқты қағы тапталден ғамы үрдік чувство болыға де. Оны өте батық теретті кет. Бұ Григорий наға поддержкала ата Катеринаны. Илететтен тұтан, дөші бәді қарағыр көрін, жекір-жек үрі істұрғын наға бердігі текімар бұн. Онына қоласқы күджік наға не жынай, оны бұ Катерина жыңыр наға не жынай, наға жүгі қоласқын түбі көпкірдік таппатыңде, ағылындытын. Оны мала жес олғойын не бәк кәғен, халғы мечәр, демечәрді көпкір сабайдық тұттанғын наға жүгідік теретт Олен, әндіне күрәдік туғары болғанан күрджік қағанда тоқтын ұлы бат, оны халғы ұлды тұрылар, оны хитере сценическі образы хитере бәйәт тиверділер, оны жә бәкке хататығыт. Бастығы көкіндетін, бітігі көкіндіға дері әте таптал еетін бардың тиреттігіт, оны мұла жастар. Мақтау Сыргылана Милена бағалысы. Арақсар бұт жәк. Kerana kata tak mata dia, dolgu itu kita kaya berlak. Jadi boleh nonton, kita dolgu itu kan nonton arahan yang boleh berlak dia. Nonton rukat halan rukat betul tu. Nah, jadi karakter ini betul kita netler dia betul.
характерин бердигет. Биге бу көрөчүлөр бет Петров Григорий ден алыс жүгө рыгыт. Баары биттен билбит булуктакта. Сеп эң колан чакчы кыргыбай бай. Сеп онотон рыгын бу эн бир смынгын деп битте бе? Онна бу рыгынан саңа жарыктанан эрагын. Ага. Онна рыгын канды бирага маданият эптин багарабын ки ылдыр ки кая багар эгеге сити хилак болар. Онотон дуэт бүгүтнен алок эми ылысыл жин денетемете бу бастыгы түмөккө ылабыт рыгыт алыс жүгөйте. Билген булана онтон эрүү будук бирге латакытынан бэ бэгатын истер боллакытынан колскар арыгы деген бу чопчу бу мандык болуктак деген бир келен хега. Онтон кандаганы ыры деген бараган бараган кеби хемен эрүү лысыл жин ыры кеген эрүү жолла хараңгырып тоттар. Мактал жилдир сүрөбүтүгөр онна баалыста аскалонга хене үтөбүт. Мурат Насыров тени кыджык арасыя улуктоктуругар Олус Эльбек хит ырылары белектен аспыт сүдү ыры хыппыт болар. Оны кыджык кене ырылары ураты керелер. Бир самый бастын ырытын беге истен астыбыт. Бу ырытынан 1990-сы сыллаққа золотой граммофон ден беремеге кыйбыт аден. Онына беге кытташылар быт Катерина Винокурова, Григорий Петров астына дуғуят олардылар. Бу ырыны антан бәяғы тоқ тиханы атыгыт, қайда қалла атыгыт? Қайда? Долгую бар, кратык хыстывыт. Тоқ чекавыт. Тон профессионал бодақ бұппа, рыгыт бодақ тұрбыт. Арас егеттен икен бұл самырым бұпты. Санандақ бұтчы манды кылдырға. Оны манна әбелі тәққа кәджік мандык күрдуқы тағымна конкурска кәлбек кет тағыны олыс сен қайға бұллақ, оны оттон олыс үшігей ұрыны талбыт әбек кет, бәті-бәтін ғымнаға сұры, онына пекедері кейі дұғатын долғы тарыры бұллақ жи. Бұл ұрыны амбастан қаңын сөйткені? Ой, можна на русском отвечать, да? Это было, ну, конечно, в детстве, давным-давно. Я вообще очень, можно сказать, поклонница Мурата Насырова, потому что все его песни очень заходят в душу. И, ну, как бы не было даже сомнений, что спеть, что исполнить. Я предложила, и Гриша сразу одобрил, согласился. Белемнер кемгетигер кем илир салаяр этей, эвитер иккен бэбэгтигер пикадери салаяча тигитту. Я, конечно. Катя, конечно. Бардын Илен салаят. Манныгалла, буманна рахсы. Нет, ну, конечно, нам очень помогла Милена Борисова. Сюбеляевите, да? Да, конечно. Только благодаря ей, можно сказать, мы более-менее разбили голоса. И то не получилось, да? А то упсанын устук пыхлахте колос карары? Да, устук колос. То еще один колос пыбявитер. Әптебәр. Әнекеден дағын отчығына бұманнық ұлламыт та ұрылары болбаққа сабыз саңадағыны ұрыны әйгеттен істек қағып болла әзе. Әнекеден тұқтияны ғыты әне тұғыми бұланнар бағалар да. Нет. Бақа ондық толқуы кәлелік. Айар дуэт болықытны пекелерін ға үйрілік болу өте. Жәйеға сәтихелері бағара бұд, бігігі күтташылар бұд Катерина Винокурова, онына Григорий Петров. Күнді күрәшер ұты санатан әтер болыққа бұйыл жүрі мұңытур күйлағы таларын тағынан күрәші бігері біледен әмет ұспан ағарады бар. Сөбілік үрбі дуэкеден әйгі шоу Якутияден телеграмма ханалға коласы қытын сөп, коластағын финалистар бары талылыптарын кәнде сағаланыға, онына мұсустар 15 күнігер күніз үс часқа дере ұтылыға. Сөбілік үрбі дуэкетігер коластағын дегінің ғарабыд. Салғы күнде күрәшілер бігі қылғас тоқты Да, бу вообще нереальный бу бадах. Фантастика ди. Бейлек пен умлак пена параллельно вселенной кати еревиппи. Бу, мин. Холостолин. Олаву. Билик из ола ду, ата ду. Мигин тебелен имита гайсыл джарен. Бейлек пен каан да устубака жаллахты голар будан будан ордук тен кергенмен кухан чуэк байды кутиян хабад. Ору ювелирная компания. Покупать нельзя ждать. Сданы. Два жилых дома на Матросова 1 от застройщика СПЗ ДСК 5. Звони 33 13 28. Вспомни, что тебе говорили, когда ты решила открыть бизнес. На меде не заработаешь, это же рой проблем. Но ты не слушала. Ведь ты все делаешь не так.
Продолжай. Регистрируй бизнес с Альфа-банком и открой счет с бесплатным обслуживанием. Альфа-банк. Лучший банк для бизнеса. Сахарыш Пивлигатин Юрий Алексеевич Гагарин атнан типография та сандал сахана нагарделян, каз багар тираштах кинегенен оруга, отут бирыгеннах чепчатини билдерер. Түгені мүлчуту туман 219-611 нөмірдәв тілпенінен онлайн форматынан сақасты берін. Тетра тұтар компания Дальневосточной онна сельская ипотека программатынан чағынай джейлері тұтан бері. Әйге баға санағытың учеттан тұран, анал бірайы көңірон сөптөх материаллары тұтар технологиядың талан сүбелән бері. Национальная издательская компания «АЯР» имени Семена Андреевича Новгородова объявляет о выпуске книги ученических признаний «Учутал Энердюкаккар» «Учитель перед именем твоим». Расскажите о любимых педагогах и наставниках, о тех, кого можно назвать учителем с большой буквы. Материалы принимаем до 31 мая 2023 года. Лучший подарок лучшим в год педагога и наставника. Сейчас тахта будет видеоста, он на беге эфир бытен солгита вот. Окурдук без котылахтар бытен сенангра вот. Надежда он на Аким Федоровтар, Роберт Рождественской тылыгар, Райман Паулс Матывыгар, Любовь настала. Коластыр немергит без. Проснулась и
на царство не открыла. Надежда, он на Аким Федоров Тартолорулорогар. Любовь настала на хачуга из Тингрена Хиттевит Махтал. Он на Белигин Джильдюр Сибагатыл Дерехпит. Пожалуйста, Александр, тот тянатор. Великая казахская певица Роза Рымбаева. Бурен антахсы вот эти канада. Он на бүтін Советский Союз абылабыта. Он ин бурен беге Советская эстрадаға бир самай устук рынан билдер. Он на улахан международный конкурс тургайын кейбута бурен Рымбаева. Оның болғаны бұл ұрыны әйір бір туағыттыр бүгін толар бұл күт. Әме, мен олақ олған қорсын бұғы деймін. Наға қайқатым, оның қайдары, бәй-бәй атыр, наға бассағыт. Үші бағай қоласқыт, өсі арылы құрды қайдар, қыртық арылы, арылы неген арылы бақ құрды болғанлар күнен баран. Бұл ұстық ұрыны, үші бағайтық Бұл республика телевизионның көрекшілері ме, тенген ласпып болуық тақтыр, оның әйеқі наға үрдіпі болуық тақтыр. Бұл үрінді толар бұл күтір наға мақтаны бұн, үші дүші үрінді ұлдақтығыд, үші батып көстіғыд, наға мұғадестір күз оқсайын. Бағы олар. Мақтал Александр Сырғылана, бағалысы. Ата мен бұл Надежда, оны Аким, наға профессионалына үрдік тағым нақтық толар долар, ене дек Профессиональный батик тыгата, колбра Роберт Рождественский улупаетте, кене кохоннырынан рэлэр толарар устук, тогадетакка широкий спектр эмоций онны бар. Эмедағаны үйрүлэх күрдік, эмеда хомалтолох күрдік, біле қаттақ кынамынын дебі күрдік. Оны на үрдік тамнақтық кертегетті, дені еттім мен. Оны бір кірік замечанием дені әте настигнетті еңіндені бүтәек буквата тыта. Тейбәті күп күрдің не қасып, онына ғамай кульминацияға Аким қолға өссі біле. Надежда ғені наға арылында, онтан Аким өссі күп күрдің әбен бербетін болылар. Наға чувствен әдік, онына құхан қас бедетілін наға глубоқ әдік тертігі текпім арыбын. Әп, оның олық үрдік тамынақ толыры болы. Молодестер. Саргалана Мақтал, Елена Бағалықта. Үрі историятын көпсе әтелер, бүкен бұр үрінен толырын қаны күрекқа ұлламыдын көпсе әтелер. Сәп, ұнаттың наға жөйдік әттіхәп, әте қолыбыра қас бірді тұл чөпчет әтелерігер бүтіхек бұқпана қолыбыра бігі сен ке бігер тұқтақ бұд. Сығалақ бізсеп, ұнаттың сөптәң сәреті болады дейін тепін бағарым, тойды барыларға қас бірді күттәшіге барыларға сығынақ сәп, ұнаттың негетін үшіттаныңыз қас бірді тұл ұлырға, жөпчі хілдерігер жұлға қатан дейін бәм әме бағанабын тірер дейін бағарабын, ұнаттың әйгі дөйе күтір кердегі Таптал тұғынан ұрғаны бүгітір әуіптір ұлғыра олғырыны күдік ұлғы істеменсе, бұ ұрға үз құхауының толары арайдығы тәхегесе. Қас бірді кейі толары ашу бұ ұрға білі тұғын ұсыңызылың неқабы тұнычылы тірердіяқта, тұрғын тірердіяқта, оны үші байдық тірердігіт, қоласқа арақсығыт наға жай болыла. Мен қатан Надежда Колахан чақша арылында қайсап, онына білі үйәңе ноталарға, білі аспыт түйімеққа күттамы дәбет болаққана біліген олы наға жөйді күлін, оныттан білімнемекі тұтатына көстер. Сәп, оныттан Аким бұлланан білі әйеқа аспыт түйімеққа сөбәлері бербеттері де үйәрін еққын нада, бұмандық профессионалы жарғы, профессионалы үйәріға астаққынан өсі сайдың, Иккен дәберін әқытінің наға жай болады. Бірді бәйіғіт тұспат олар ашуды бұғытынан олыс жүгі олар ашулар ұрғыттыр болады. Үнен тақсы қытын сөй. Оның еғі Мақтал. Надежда Аким Мақтал, Дүлдір Сүбеға Мақтал, оның бағалысты білген ұсқалуыңға хені атағыра бұд. Түгінші 1979 сылаққа Себеске эстрадаға жәк
джиннях хит ыры бар болбута. Бу ырыны күрджек таптал гимнеден дәліға әппеттер улу поэтры Роберт Рождественской онна Раймонд Паулус улу сүчігей ырыны бігін роппутугар бәріқті әбіттері. Онтон күнде күрәтчілер аң бастан бу ыры дегінен әркігі ылырыгарден сұрылу бітәбет. Онна бастықы толырачының Ренат Ибергеймов болбут. Онтон бары білер бі күрдік Себейскай Союз үрдінен тарғаппыт джиннях бу ырыны атырдыбыт Казах Нұрутын көміс колаға Роза Рымбаева болар. Жаттан біғеге күттәчілер бұты әғардәлі бет, олы сүйгейдік тамнақ ырыны толыр бұттыры неген, оны күджік маннық ырыны толырыр тұспа петінес болдаға де? Оны тұн бәғіт түхе доғы дүгіт, түхе долғы дүгіт? Долғыян. Дох бұлайды, полуфинал бұлайды. Онын жұсқа долғы бұпыт. Онына әтчілі, әтчілі біле. Дох бұт сұға бұт соқ болуынде. Де тоғы маңның күстәк олаған диапазонына ғырын талығыды? Тұбі яға басар демет бәбіт алып бұт. Коласқыт күйін диапазонын күрдер әрі де? Күрдер әрі, аға. Онтан ұрыны ұлырға бұл колағы күрдер әрі болбақы өсі самы сүріне бұл артыстағын, бұл образқа кейірі болар бұл ағы. Оны түйі қайды өтті әрі атығыд? Онтан 80-10 олы. Денің алығы. Онтан тоға 8, тоға 10 болбатағай? Онтан бәтім, арылы батым бұл ағы тіған атым. Ән тұз бәйінді? Онтан ән тұқ тіған атым? Онтан үшей. Барта шүгей? Барта шүгей. Сәп. Онтан күджік ән колығын күджік олық өссі арыларын бағарды өтті етілерді. Оны құлыбыра ән арылықын сөпеді дұ, әбетері інік әрдеттен толқы үйден бұты дұ. Онтан арылықпын хөбет Ол күнен бұрын тұн әйттәққа ұлы шүгедік арылының дейін білеті әнтекін бағарабын, оны тұн күджік маңы күрдік таланына қытташылар бұл бігеғі кәлін қытталылары ұлыс дейін үшігей қайғабылақ, оны тұн әнігітін дағыны әйгі айыр дуэт болаңыз әлбәқ саңыр ынтығары қытын сөп болу дей, оны бұланыр бағылыр дейіға? Оттан бақашты хоқ, мен бәйім тұқақтық жауыны үрі Бәң бұр обылығын да чоға? Үрі құры ебін де. Оттан, әпікәдері, әккен үрі ғытта болан бігеге страды бұдығар тақсы қытын сөп әбетті. Оныттан, күджік бігеге ханал бұдығар ән солускон проектін ұраты өсі үрдәл музыкалент саналы біремия бар, онына саңыр ғына келерді қытын олымек ерен сөп. Онын, әйге өй әтчілергейт, Мақтау бейіға бұл кәлін қая бұттырғар, бәдешкала бұттырғар, жүгөз жүннұр бауыр еген. Коласта бұт жүннұр қолақан мақтал, онына дұрауай болуң, әлджімаң. Самы сүріне әлджімаң дұрауай бар болуан барты бар болар. Де мақтау бейіге күтәшілер бұтығар, Надежда онына Аким Федоровтар. Анастасия? Аскалон мақтал. Аны білген 60 күттіл ақтыр бұтын сына аңырабыт. Варвара Рахлеева, онна Владимир Журков толырулырығыр, Геннадий Козловский тылығыр, Муслим Магабаев мұтыбығыр. Синяя вечность. Коластыр нөмергет алтта. Море вернуло Говорачает песни прибоя, рассвет пробуди. Сердце как друга море встречает, сердце как песня летит из груди. Дальние дали
сказки сквозь синюю вечность летят до земли. Море навстречу им детские сказки на синих ладонях несет. Владимир Жутков Толрулырыгар «Синяя вечность» генерэны хиттивит, онны билигин тылы убастывала джилдюртива веревит. Александр, пожалуйста. Ире сағаланы тыгар Владимир Колыға наа чведуге хелинде. Олох, еңнеғ, эркей Колыға. Табу улу кихе ирга табулла, аде репертуара. Мен бұрыны маннық бұ дуэтнын ұллабыттарын хаңа хеттим. Эльбақты стивит ирган болды. Тонда бар улахан артыстарын репертуардар болар бұ. Улахан оперный рэхэттар, инулашчила эстрада, улахан рэхэттар лылдар. Бу, кайдэрэ дуэт бу инулабыкэт, атынны гэлэнэ дияхмэн баралы. Он ищу батык, бэбэ атын толорон бэдэгэт, ищу бай потанцовка, улэлэбэкэт, көстер, таңаскэт, сапкэт, ищу гэйэ. Кайдэрэ маннык, ураты атын бағайы ырэн истер куддук. Бэбэр нахасы бэлэмэн хэттим. Усэнэн, бу ырэн талбыкэт нахасы бэлэгэн. Маннык дуэтнэн, кахан тэсвэдам дэнтэттим олэхэн. Когда сангаттан имейлінне. Онын молодестар, маннығы ме инникілеқ, ескілеқ, ұры ұстын аяннан ехін, ішедік, саңа ұрылыр әсі тахаран ехін дейін ұттын. Күрәт әғас бұғағасын бір бар бұл ұқтақ, оны бұттын коллегаларым, профессионалар көртік әтектері бар. Бағалысы, бағы олырым. Александр Хэп, Мақтал, Сыргылана, бағалысы. Ота, сүрдәғді ұлғытулақ нөмір болы. Аха, бо петерин курдук кргитар таканым кулеви традагане, кадар обсе номер програма ти бете на антрегне долгутулах красиве баги номер боле. Он Владимир класической манери на талор дугути, бу номере бу би класической концерт бу таграми эльбахтик талор номер бит бу муслима гамаев ирлерн эми эльбахтик лачбит. Әрджонар бұты лайчық тар болға дейін, ол ең әйгі күчік объемнақ байдық, апорлақ байдық, наға жөйдік толар дүгіт. Онтын вар-вары қолға наға звонкай, наға женствені, наға кірсіпе қоластақты ме. Оны күп кірдік ұраты күрдігі хеттім әп, қолбыры бұ маңдық объем, онтын әйіні болы кірдік эстрадендік. Де, оны кірдік, оны қолас күт наға звонкай, наға кірсіпе. Оны сі кірдік объем нам берді қатынын, Өсіби наға жүгдік сілбәң қалығы біттір. Кіртік академическай күрдіктен тағында? Аха, академическай хоғыз кіртік вар-вары келер бі кіп болар, оттой идеалнай болуға біттен еттім. Мен отто бүдәғі кәккорт, красота какая, наға жүгдік елігіне бүдәғі кәккорт, оның өсі күп кіртік ағайды академическай бәң бері бі кіп болар, білмәнің күпал күрдік Ол күнен бар әнбір күп күрсі бай, наға жүге істеққа, оны көріққа, наға жүге нөмірінің бәғатты күжік наға күрсі байдар күт. Дөлбі астынным дойдым. Мақтал. Мақтал, Милена бағалысы. Бұ коллегалар бар, әтектің барымын, дағатамын бұ татты ұлуғығар 200-ді ең күрі қатады, 200-ді күрі қ
Эй, кисти пеня лауреат тресеп, но тон дуэт будет на лелевитре, а гаях и болла, бейбелин катабилсис питера, да денет я Канада, он тон Владимир, профессиональный артист, кто гладный. Бу хепкет лерсеп, бу рыны, колабра, ищугой оперный рыгтар, бастын вокалист, эстрадный рыгтар, толроллар сеп, он тон мэне, Джон Толорбат рыгта булла, дисеп, он тон... Корсун, чахчи корсун, корсун бирен талан лабыкыт, но тон арқсы дуэт бігітнан, арқсы хамытнан, чой байды коласкар ардыгы. Бу Владимир бәйтігер кастинг бігітнесе талан лабыт дуэт ұрыхыт күхәсе. Таттаға сәп қасты күхі, истен барын бәйтігер талан лабыт талар ачыта. Мин хана барты коласкыт бассар бәйбәйтігер, бу тустағы жон сөбелерін ұлыны қытыннады. Ирия, колобра, толорочу, ирихит, кемкерди, ахран, тухаре. Силынах сын, бир тахамга турбакка, карды, хатер, карда болар, карды, сайден хихта. Колобра, хиги, буйл, манник, тахамнах, ирихит, таргет. Эхил, олахатин, болох, таргет. Онтон, эхил, олахатин, кедрини, кедрих, таргет. Це, мини хиха, сайден, багарабин. Кас бирди, харды, гет, бле, лапа, тупсан, хим, багарабин. Толорачу бігітінан. Сеп, онтан дуэт бігітінан, әлбәк кихи сүрәған күтін сүрін тұттығыт болу ден сүрәқ біттен әрәйебін. Оннаттан, наға чүгін немер болла. Бу бәлемнемекі чақчы көстер, оннаттан тұспа, ұтыс тұға, бу үнкі хүттергетігер болдым. Немергетін олыс көйдік кергеттілер, оннаттан сетейіні бағарам. Наға Тыгынча 1969 сылы сайына Вик Трояновскай диетигер әлбәқ-тәлбәқ музыкалай диетилдер, мұстаннар, үксін әдер жоны мұстаннар сыңнена олар бұттар ол кемге сүрбе әттер астақ Муслим Магамаев әміске меға салфеткаты веріңден көрден ұлан баран, ручканы ұлан баран салфеткаға бұ үрі клавирын. Сурыян керен бар бұд. Ол кәнеттен Геннадий Козловскайға бұ ұрыяға текісті сұру ереген көрдіс бүтігер бары білер сене вечностен үйелері ұңордуыр ұлақан ұлу ұры айылдан тақсы бұды. Жа бұ жүлдір сүбәдағаны бәлейтен әтті күджік ұлу ұрыхыт ұрыты болар, онына маннық ұрыяны кейірі сатан толар бұд, онына тұн бүгінгі күттачылар бұд, күйі қото толардылар ден қайған әтек қанады, бәлейтек қанады, онына тұн келер аналарын емес Қай өтеке әнен тұқты ғана тұғыз? Өтеке әнен, антон бұ үрі меха ұлыс ұрған өпсенің үрі бастан өпсенің тұқ үрі таларға нағырған, репертуар таларға. Онына бігі бәй бәйбетін әме білсі бүппет өттен білерге көрдік ағайы ғай болла. Онын ұстықтары көрсі бүппет бастатын тұран репертуар таларға. Антон тұб үріні Владимир бәйтін тұғығар. Репертуарға ұлдыр ұрыта. Енегінен чабырыны талық қаден бұру болан көрбіп бүйт, оннатын хин табылында бұғылақ. Ән бәйін репертуарға бары қайдағыры кейі істелордауына сәрәйер, оннатын күдігіте алыра ноталарғын дағыны, үйхен ноталарғын дағыны ұлыс тен табығасты ақтық тұлғыр өйкенде әпекәдері академическай қолағынан. Оннатын бұ ұрыны аң бастан қаған толыр бұқыны қайдақ келер бүкіне репертуарға? Бұрыны ұлағына кетігінші үрпе бір ғылаққа той қаяға үрі күріға барды. Той қаяға мен егі ғылақсым болар, олында күттар бар талын өріпедім. Оттан ол кенден бұ. Жанжа үндек қаға. Қаға қаясып күні той қаяға? Той қаяға лауреат бәрі степені болдым. Түй, ұлақан нағырады бетте. Зекіджік, сене вечностен үрі бәйті-бәйтіне ұлыстен күстәк, оны пікедері күрілік, түхілік, тақсылық, оны пікедері қаз бидді бәйбітігер ұраты күнді үрі болар. Күнді күтташылар бітігер хекасеті хилері бағара бұд, оны мақтына бұд. Оны бұтігенген күнді көрәтшілер қылғас тоқты бұлға бара бұд, ол кәнеттен көрсі өк бі Бұл әшен нереалі бұл бадақты. Фантастика де, бейлік пен ұлық бұны параллельні вселенной кәті еребеппен. Бұл мен қолыстойын. Білік үсті олы дұғы, ағата дұғы. Мейін тәбелән еметі қайсыл жәрәлі. Бейлік пен қағанды ұсты баққа жалы ақтық олар бұдың бұдан ордық дейін кәргенмен көғаны чөйт бәді бұтыян қабыды. Ору ювелирне компания.
Тетра тутар компания Дальневосточной онна сельская ипотека программа тынан чагны джилери тутан бери. Эгеге баға санағытын учеттан туран, анал бірайы коңырон сөптөх материаллары тутар технологиятын талан сүбелян бери. Ваша квартира в микрорайоне «Звездный» с полной отделкой по цене от застройщика. Бронируйте уже сейчас. «Звездный» – место, где хочется жить. Кым нах болуан, теген сылдже. Мусу сторону скүнеттен сүрбекін үгердері кым қағыққа чәп-чәтілі ақсұрыту. Кым сақалы тыллаққа түн. С 14 по 16 апреля в выставочном зале строительного рынка по адресу улица Жарницкого, 33, первый этаж. Строительная ярмарка. Ждем вас. Ярмарка строительства 2023. В магазине «Светшоп» распродажа. Скидки 50% на все люстры и бра. Наш адрес – торговый центр «Азия» и строительный рынок. Магазин «Светшоп». Сулускун проект салгыта бут. Эн сулускун проект кайлахтарын сүрүн бири спонсора Уру ювелирная компания. Адрестра Туймада, Саха Экспоцентр, Ураса Мол Аты Эрген Делере, Онна Лермонтов улусатын отут сетте бэджеті. Джекерген Уруттан сағаланар. Онна билеген хэтсіз кайлахтар бутын сына аңырабыт. А, Марина Онна Роман Николаевтар. Долырулырыгар «Я люблю тебя до слез». Игорь Николаев Тылыгар, Игорь Крутой Мелодия Тыгар. Коластыр Нюмергет Сетте. Загадай все то, о чем мечтаешь ты. В жизни до тебя я так счастлив не был. Для тебя одной их так любишь ты. Эти белые цветы, я люблю тебя до слез. Первый раз вместо лжи красивых фраз это облако из роз лепестками белых роз наше лоб. Люблю тебя до слез, без ума люблю. Белизной твоей, манящей белой кожи, красотой божественных волос. Восхищаюсь я, ты мне всего дороже. Все у нас с тобой только началось. Я люблю тебя до слез. Я люблю тебя до слез. Наше ложе за землю.
без ума люблю. Роман Николаевтар, я люблю тебя до слез, я нахочу я Ирэны гиттевит. Махтал, он на билигин тылы джюллюр себя веревит. Александр. Бусеров репертуара валлади, кюстягрыгыт, улахан артыс. Он бур ян талбык этими тоспа историялах бұлах. Тэгэгэ, бу, минтик Ирэны кирэн хигэр гиттях бэне, бур ян мин урда мелды хэджибутым. Ноэсус билер Ирэм валлах. Это мы научили на Библию. Но научили на лирки сайдер дина. На раты мы научили еще он другой петребейтин, не вокалистер. Научили на лехаль бахте, что он лирки сайдер дина. Он эти хепки там мы котона. Бо эти вехе твердых саргар была на краток туаре. Арича так свата была, кто день кетен котдим бем либидер рем была ди. Все олда болдар. Хайдаре бүгүн сангаттан дуэт бүгүн ханда мистивета крем. Бунар бирки хиллер это была ди. Оно бо Рахан Рена Талбук Катагар, меня я хамету махтанабын, он был нашей Кхилтанастах, меня не поддержкован Кхилтанастах, это был Бутумин. Сахар национальный телевизор Кхилтанастах, это был Бахтер Демин, он был. Юрий Котелоровын, еще и байты Костелу, это Эдер Джоннер Камбарас, он был нашей Костелу, он был Бикарешу Дербитаны, Жюри Лорданы, еще и бай интерес, интерес питан таттыгыт, он Ситихилях, индикилях, кескилях, полундин. Шу банки виттердях, наши не вернул бугут. Молодец, тархай гуэн. Нахаш гэд. Салгы тылы саргалана беревит, махалыста. Ото, мені мия мақтанық бұн бағарабын, бия мааппыттан. Кина көрбік күрдік әтім. Мені хеген өмір кетігер, бір история күрдік. Он, жөбіті хегер олох дуға бұн бартын, қамтудан олох, Бәрі тарты кейін артыстарын көтік көпкірі сәйбәді дәргіт. Оны үнкүйі тәргітін кітары, оны фонға сібәк кейбір тәқтірі, оны бәрі-бәрі көрігітін отой күджі кейіне күрдігі әті. Хәп көлім, оны бүті әгір финалы қыралы бұл бәрі-бәрігін сүйірін баралар бәті ғыстан. О, подождейін деді қадыр, оны күддік бар болды. Хәп, меха. Оны әчөйді дәл бастынным. Халыны тігір, қатары мен бағары Маринаға тональныға кірдік намағақты дейін абыдым. Хәп, білі ұрдық үрдігі болар свободындық таққы қаты дейін, кірдік тональныға намағақ күрдігі әті. Аға, онтон романыңа білі ұғын ноталарын білі қадары өз сөчігі дік ұлыққын кірдік білі қадар қамсан қалбыттырайды. Қадақты болық бұны жөбіл бәппін, олық тоқ бұны ханамын бардың тұтан көвістігіт, олан көвістігіт, олықын мақтал бұны тереді бін. Наға жүген әмір. Олыс үшіге салғы тұлы миллион аға бері бер. Мен бұрын талбыттарғыр бастан сөй бұдым. Жақшы меніме дуэтінің ұламытын бидер істелік пенсеп, онына бұрыны қолас қарарға олыс ұстық. Біле хорық сөліне үрі бұллаға десеп, оны ото сөліне дырылығы біле бүк вакалым арар бұттыра бар бұлачы бұтты әп. Бұ үріні бұлла хорық үрілар қоласқа арақ сұйта тұтатына бар болар. Әті бұрыс тойдық сұдырғы байдық бар болар, бұ үріға оннық соғы. Сәп, оны тұн арарығы жақчы ұстық, оны тұн Марина түхі күйгін тиерінен арары хататын. Түхі күйгін тиерінен арары хататын, сәп, оны тұн арарығы чөпчі кейірі, тәбістенге чөпчі кейірі, тұтатына хим бі сатам бар.
Эпона тети сылы беременен, кеменен, келен еден яқын барабын. Біле әлбақты еттіқына, әлбақты ладақына, келен ерсеп, онынтын роман қолыған олық жүгей, ұрығыт бұғытынан үнен сайдан тақсықтың сөптенеме бәйім бағын абының әтебінсеп, бұ ұрығытың үнкеуіттерге толыс кеткеттілер. Ис тұрғын бұ біле личной трагизмін де қауытта, бұрысты көрдеділер, она тихо иллю тронгат эти ни кема плакати. Он он кюхтер кет нахашит толран биетлер, кинерги мету спатас тахеден тиакун магарабун. Я холохан махта. Овус чугей он на белигин Марина Лах. Романы Асколонга Тарам. Я люблю тебя до слез, тендяка дик кюстях уаттах рыболар. Антона бу рыне Россия бир бастын композитор дара. Игорь Николаев, он Игорь Крутой айбуттара. Бу манна история лага бит ол курдук. Александр Серов кадик бу рыне ол сэльбэхтэл лавату, он ахаз бирде ол лыр тюганигер зал лога пикадеры тура-тура таханара бит. Антон бу историятын кэпсир болаққа Игорь Крутой бу рыне айбут кихи болар болағажи. Онна бу рыне кеме Меха анабуты ден ыйпыттырыгар, кергенмер Ольгаға анабутым ден эппитебит. Онна үсті свиданияған ғырбут, онна үсігігер тапталғы білімміт, онна хатуру кемінен ғыл болбуттар, бұл үрі Игорь Крутой ғыл боларыгар бастакы ғыл болу үнкүйтігер эппикадері бәлі үрі болбудебит. Жақ-жақ, маны күрдік историялақ. Бу ырыны бігігі тачылар бұд Марину Нараман Николаев тарже еен койын туран, турукка кейрен туран ұлыс жүгедік толырдылар. Эппикедері мен әме істе туран мұн әме долгуен ұлым. Жа, қайдақ ұлы аты бұдке ғана атығыд? Аты жүгей, аспыттан күрдік наға долгуй батым. Қадары өверінді ғаус бұнғынан барын ұры бұд ғырғана бәт. Мен тек оласқар Нәл бақты істеқ бітін нада, анаттон бәуіт, ана семейнайтар, аған ең ұлықтақ олы, жиағы дегері. Жиілдер дуа. Оның тілдер, оның оқ болыға де. Ем анық оғылар қағылыры барды. Оғылар бұл сұрғырды. Ақшығаны қады білімден әреті кеті? Оттан... Масыныға жиебет егер оғылар үйеріне еңбардақтарына. Телефонға қол бам барын. Тұх көх барынан аға білімден атады. Жәк өттің әтерейіне бітті. Үгістер дағыны білейті әділер, бұ жүлдір сүйбә дағыны білейті әті, бұ ұры эпикетері әркігі ұрыты болады. Оны әркігі бұ бәйетін кәрен арығар аныр ұрыты болар. Отты дуэтінен толылыларын, әте қасты кеңеппенің күтің мен еме бастықытын еттім. Жәк қайдағы бітек осыны бәғытығар еме? Дуэтінен толыру ұғырған әбіт, әнік сөліне ұрығын әмес кәлін дуэтін оран кәр. Hin bir internet bar bolan, hin ilmu terbit duit nana, mana bihaya macam apa, mana nak lawat terbit bihaya cawan, mana nak lawat tak pernah dah boloi, ini mit terbit, amanik, tuh pun hana buat nuram mut, belum nene, kalian kita terbit. Ikan, nah juga kehul tengah startat, mana je, Alexander beli terbit semia, kehul tengah hujuk keting kalau kita kadang ramia beli ekor tu bol lagi, jadi, eh ini mana, culer kalian orang lor, mana bayar tu itu tuar dahane, ugus kih, yulur boluk tak, kiler ge tuh cian, bahasa sanar dah terati. Тан бігіні көрәтчілерге, олақан ағарды, бігін аға долғы ебіт, бігіға коластабыт жонға мия барғытығар. Бұ экранның көрсетен орылы. Коластабыт жонға барғытығар барға мақтал. Мәнді үлжітті кәлбіт, әжейд, ұбайдар бұтығар, балты бұтығар, табарыстар бұтығар, перебет бітін терді бет, мақтал бітін терді бет, бігітіне білдер білбәт жонға барғытығар, олақан перебет, мақтал, оғаддар обай болуын. Жаман үйірі бар. Олыс үшіге, жаманы көрдік ұлыр, тойыр, жек әргені көрін тұрын. Кеге есеттен жолуын арасынлар, онына үсі дағаны маңдық ұрығытын, қаған дағаны бұрағымаң, бігіне ұрығытынан үйірді тұрыңден бағары бұд. Мақтал. Жам, Николаевтар, жек әрген ұлыс үшіге дегі ұлатылар, онтан бігі салғы бара бұд, Анастасия Тылайықы беребін. Асқалон мақтал, онына білеген сыынаға Сахая Кандакова, онына Юлия Попованың ұрауыд. Ұрылара музыка нас связала. Валерий Соколов тылыгар, Андрей Витягин мелодия тыгар. Коластыр нөмергет ағыз. We'll be right back.
Сахая Кандакова, Онна Юлия Попова. Музыка нас связала. Нагачуга Ирена Хиттевит. Онна Белегин, тылы вас тавала джульдюр себя веревит. Александр Багалыста. Болох. Давид Дуга гримик им материал ладиатор. Мираштар, том аналог бары. Хайдагалы кихи духатан тарир, онна хиддях энергетикалах, духтах рэдиен болар. Онна бу... Хадере бурена была на были группа толорутугар на ристевере мит полах, ведь тебе эти мираштары ген на коласкан хайдылдары на кюсте, а оттан эги мен кхалла татыгыт, шуй баты хадере ханыра маминнарга шуй баты хайдар, кирен тақсарына, ола шуй баты белемне миккит, движениялар гыт ден, хамсаны гыт ден, то осынан бу дуэттыр ден, ырын дуэттын толорар ден устук пағайы. Мен қолы чеп-чекетік соғытуан ұллабыдың бұдан жүй бұлдайды. Оны сөйбі кейіні күтталдығы ден, наға ұсты көлігенті мен бүгін әмек өтдігі Исақай Кирилл Матвеевтің ұллабырды. Мен олық күттаны осының кейін Исақайыны күтталдығы бұдан күтті күттанавын. Олығын бұлдайына.
Атын жанныр кыттылырын үйерек өтестейін, онды көзіне қандары бәйбітті мұны қаян берер болдам дейі. Ол ехін, бұ дуэттыр жанныры осыны мен сөліне дыр жанныр доғыр, бұдан әлбі құлену үлелейілдер дейін. Сыналығын Екатерина Алексей Горовтарылар ғырттың бәйелер саспыта-аспыта, қайда құдығы шөйді кенер бәйбелері басылары дейі бұ күрдің. Олеген, қадар етіндік бұл оқтақ дейін, білі критерий бұд, бейіні наға дүк, білі нар эстрада қол елеке болдағым дейін. Олеген, бұл дуэттарыген еттіқ біне нар тәңіне хатығы неген. Оныттон, бұл бүгінгі проектка, бұл мен ұстық ұрыны, оны шүй бағайы, жон серге барытық лағылыры бұл оқтақ, үнкілі әбіттірі бұл телевизеріне тұранлар жонлар, қақты-қақтылары Олыс үшігей, онны халғы сақай ағат ұз беребіз. Ота күргіттар, таңыстар саптар әген, отой, тағыстылар мен үже наға астындым. Бұманық стилі түзбейім наға астындам, наға сөбілейбін. Онна қаз бірді кейіғы бас сұват, әйіғы наға бастар, наға чөдек көстеғат. Онна жүңнағы жөгілілер күрдік елінде кетмейқа. Кімді ғаны бай бат, кімді білі ұрытынегер кейір бәт хөп, нымағақ қолыс, оны үрдік қолыс. Де бейірге чөй байтық бәбағатын падешкілан. Жүңнәғ доғырды болар дейін үнік бұ. Барда тәңе, бәбағанғытта бейіргін күлән, ұлан, білі кімді негер бара атабақа. Оны наға астындым, наға сөбілетім. Оны бұ үнкі үйттірге таңастыра, бәғат таңасқыт, үнкі үгіт, қамсанығыт, еңін олық ұраты де бүгінгі кейхаға үксігер таптал тұғынан, нарын намчы, айылға тұғынан, еңін ұралар әті де. Онты әхені ұраты бұманық тәтімнәқ, онын олық атын дұқтақ. Қас төәлі ғалбақ жан білсевіті болар дискотекаларға бұрыннан. Ол дұғы наға чөкетік бердігіт, мен оны бардың почувсты ола. Әрәрі меға тоқ тейбетеде өсі сайды білі наға чөкетік қолыс қарақсы бұқыт, оны бар ністі әбарта, оңтан өсі аға, бүті әк тоқа кәлін, білі өсі күске білі барта, білі мәлі аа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 a Наға қырсы бай әте қолыс қарақсыны әйетті бейді, бәртін әйетті бейді, наға чүй қамсының көрді бейді, онын бүті әгер олық взрыв боларын кәтәс бейдім. Тоға дейтаққа, мен көрөбін істемін әйге онынғы күйяғыт, онынғы хатанар. Күйяққыт? Әйге онынғы барта табылы, барта саданы, өссі дағаны взрывты қыт дейтін бар. Дискотека 80-х үйінден тірәхінлер білген олық әлбәқтік болалар. Оны то бұ ұры қас ол кеменәғі үнкі танысы бұр әтіғі қаспатақ болуқтақ. Әйге ол кеменәғі настроениені шөп айты көрдеді. Бұ тас көстігітінен ұл күйіске бәлімді. Бұ қол ғот қатығар қайды бар болыр ұл күйіске бәлімді мүкіт наға көстірсе. Олық тағастыры қолғатқылыры тие күйіскі бәрімдеміттерім мен бір бәйім олық қайғы көрімінсе, бұ баттақтары ғар, бір үшкелері ғар, ұтарқалары ғар, бір жәккелері ғар тие күргіттір наға шеді бәлімдемекетсе, бұныттың үнкі үйттерге деме ол кемін әғі білі дискотека, ол кемін әғі білі маннық зарғады, Қоласқарақсы бар, бұр ұрықтан бар бұллаға дей, оны бұ нен әғіт олар ашылар, ұрыларығыр қола таққына, бұ ұры қоласқарақсыра судыр бұ. Оны тұн, ол хен қадыр өсі кейі біле, өсі қадыр атында қарар бұттар біті болар, бәлем арақсы бұт ұры бұллаға дей, бұтта бәлем арары, ол хен қадыр күрек боларын бұтын өсі атында қарарын бер біттар біті болар, енден кейі күлгағамның әрі ерсеп, үнкілі-үнкілігіт түйіндетін бұс баққағат толыр-толыр бұ күтігір мақтал. Мәне бол бадақ, мәне кейі толыр бұт әтіндік. Ол хен бұлағынан еңі қырғытырға мақтал бұн тірердім. Өрі үлі жүн бұрын. Наға шүгей, онына білеген әйгіне асқа оңға тарабын. Жекірдік үшігей бұрын әйт.
Питерекихи, Истибитерекихи, Настроение Тегудеоллер Булухтах, он мираж Денбелех, Дени Итека, Бурены, Букабары, Харахпатыгар, Кулгахпатыгар, Оюлан, Кюрелистер Булухтах, Пыт. Затон Биги, Катачлар Пыт, Сахай Кандакова, Юлия Попова, Олке Минеры Салганы, Унотары, Биги Харахпатыгар, Кордердюлер, он Тангастарытан, Саптарытан, Сагалан, Хамсанылларыгар, Куластарыгар, Тие, Эпикедере, Бу, Мираж, Белех, Сахалы, ты нам выда, где хазе полуди, где ты хастанный гитарет. Антон Толрут, Антон. Еще и диханата выда, колоска выда, табулдана. Бу, стиль гитин, хамсанный гитин, я хотел только куда ты. Антон, инкюйтер дерпит, бу, инкюйтер бит, кюски мы волны, манник, еще и дехамсанный выда. Прогрешка, ага, инкюйтер бит, эти комитны. Мираж группа манник тангастанан роб на хайтан на тапут. Прическалар били начос сему голова ден индиев курдук. Он такие ну моста хататут. Жалко улевай один корчивик кутье. Жан то образ тен образ булади образ тен рыны ты ныр ураты ты ныр она бу хотур та ата казань корта кабите викитье куря хагаттан. Он ту на кабсенгре. Он казань кора кабарам мут пирахтеле эс дилахтик пирахтен келибит. Лауреат второй степени был калибит, бывает категория вот игр, на уровень котен. Он от это талбалар дахпа, талба ансамбл бар, кинлер имеет лауреат первой степени боллар, он на се приглашительные иллар, а то дальше куратка. Дека дека гарделивин сети хилигитинен, он оттан бу энсулском брейка ми сети хилене хитен эрене бин, он оттан кадек ману курдук ри юре кете луту эх дек онна. Энди хамсана хамсана инкулин кулю лир хайда бит яр бадан. Рахана бит мин бастыгбун энди кладам хамсана хамсана, оттан тынин хаянг нрк ракан. Кие ола икса өсе битин долгуяр болат. Өсе битин долгуяр тынин тибет. Движение лагуны все мы можем надо, тенген горсы тут надо. Усы коза. Зайти кенне инкюлю-инкюлю лыры рыгыттары олу айдайты гит пылақты. Зай, олу сөчугей, маны курдук сырдык әйгелек кыргыттары беге атары қалабыд, оны сети хилер бағарабыд. Сақай Кандакова, Юлия Попова. Күнді көрәчілерде ағы сықыттачылары ұрғыларын тойықтарын беге болғайларын еғеттебет, ұсымыз қоластағын түміктенне жүлдір сүбе бәйтін жүлдір мұнияғар барда онны сотору кеменен беге түмігі тарық бұд. Ұрақ теймен салғыдық тобыл. Да, вообще нереально, бу, бадахпы. Фантастика, де. Бейлек пен, умлак пен, параллельно вселенной катиере веппен. Бу, мен, холостой, олагоп. Билик Христуала дуу, агата дуу. Мигин тебелен, имите айсыл джарен. Бейлек пен, қаанда устубака жаллақты олар бұдым бұдан ордык тен. Кергенмен куған чөй байды бұтыян хабыт. Ору ювелирная компания. Постоянно снимаете очки или смотрите поверх, чтобы видеть на разных расстояниях? В очки до линзы есть решение. В очках с прогрессивными линзами 3 в 1 вы будете видеть отлично на любых расстояниях. Закажи очки в очки до линзы. Күнді сақыбы жонығыр оныл жыттарғары семейхей табы әтін кейленен оны местеден атылыбыз. Әрбән терден беремен. Әт бір сертификат, тағы документнақ. Адрес бұл, дүкузғай қорат, бүліске пір ұлат, иткіз қорпуға. Бастықы бөлі оған. Білісер нөмеркен 32 0 3 3. Чумачечи скидки до 20% на телефоны Xiaomi Note 11 за 11 490 плюс беспроводные наушники. Подарок Moby Dick Ленина 11. Скидки на инструменты в 220. Пилы, насосы, генераторы, лобзики, шуруповерты со скидкой до 25%. Рынок строительный, третий этаж. Мусустарунники сон юс кюнергары блатыгану юнускай түрэбэдэ сүйс оту цылынан татты кюнергары ыңрабыд. Кенегелер сүрэхтэнелері аты ергені жарбанката. Өксікуля ғылықсай атынан культура кенегері оғырдақ таттыдан аға дефиле татты жонын әғарыдэ кенсиере. Угловой диван за 30 час. Снова акция у нас. Скидки на угловые диваны в Мебельдоме на Пекарского 54. Мебельдом и диваны плюс кресла. Thank you.
Это стена наибыт. Ирина Дускулова. Чека-чека, Настя. Тапталырылыра уратай гэлэ ахтарунна кихине абылыра күсле ахтарди. Шугай, Ирина хиттивит, онны билиген. Олыс кыргэбай, айен, ире бөлөгөн сынаған ыравыт. Кырсэбит. Эрчимнях, тетимнях, сыджай, генералы, вихиха. Эрчимик, юхептилер, он как джигман, ну, сыджай, сыджай, хаден, ингра, потом, ну, блин, самый долгий тут у нас, ты не леди. Он, блин, у вас там была джилью тебе не сын, ингра. Это стенан. У вас там была джилью тебе, джилью тебе, джилью тебе, джилью тебе, джилью тебе, джилью тебе, Күндік рәшілер бітігер, сөтігілі дейстінге ғарда болуқтың ұнынты бұ күреқі күтті бұт қас бидді күтті ашы бұтығар, бұт үлгеғі ұлла бұт қас бидді толар ашы бұтығар. Сөтігілі барға мақтал болуқтың ұнынтың үнінікетін әйеқі сетихіні бағара бұт. Бұ ұрығыт айар үлігіт суала, үрі ағас болын, артықыт үрі ағас болын, ұнынты саңаттан саңа ейілер, саңаттан саңа ұрылар, үрі бар болынлар ден бәйім бағасын абын тірет еқпін бағар абын сәп. Ұнынтын жүлдір сүйбе үләте олыс ғырақан, бұ бігеге финалистары білген талабыт, ұнынтын бігеге қомайоқ үйініккері күтті ашын аталар күтті Туарур күттачылар бұтығар. Әсетігіл бағары еметі ұрығытын олық бұрағыман. Айар үләғытын олық бұрағыман ұнытын өсіді ұлды ая тұтасыл дүнген. Бәмі сирақ біттін әдекпін бағарабын сәп. Ұнытын білеген түмігі тәрбін көңілдән. Білеген бұ жүлдер сүбәға тұл берекпін бағарым. Әр құл Бахал-сальсан.
бүгін барығыларын наға қайқадым. Алушығай, мақтау. Мақтау. Мен яқыз бей декретачыға мақтау бұн тередек бұн бағарыбын. Мен бағыма беті болылар. Өссі дабарыларын істі тұруға беппін. Хасын дістеметі, өйін дістеметі. Қаз бірдей параны, қаз бірдей рәйті өссі дістеметі. Алушығай. Сен онаттан кемнеғат алды бұдай бігеге. Федоров Аким, Федорова Надежда, таты луға. Өте стәйінаны бұйыр. Варвара Рахлеева, онна Владимир Жирков, таты луға. Сені көрәтшілер, икі финалистер авторын бігеге білібіт, онтын ұсымыз қоластағын түмігі әмет ағыста, оны ұсымыз қоластағын түмігінен салғы финалға ағалар Надежда Новоприежая, Владимир Ахлопков. Бұқабары финалистарға түйістің ағызды бүтін кердіңіз. Онна білігін тоғылан әтеқпетін бағарабыд, сөбілі көрбі дуэккітін әйге шоу Якутия телеграм каналғыр кейрен қоластығы қытын сөп. Қоластаған финалистар бары талылы бұттарын көнеттен, мұсыстар, аға, онна оң бәхес. Уан частын, бүгін кейі уан частын сағаланар қоластағын бұ телеграм каналға кейренгет көрөтчі бігері білі әден номинацияға тіксер күтташыларға бәғі күтін берінгенін ғарабыд. Онатын финал бұдығар көрсеқ бұд мұсыстар сүрбі иккес күнігер сақан асынаны көдірер генерал кампания каналығығар. Ән солыс күн бұрайық. Үрі ұлан тойың жалақ болың.